Модерне облєчиво, способ живота и обичаї, присподобени ґу нашому часу, поцисли до другого плану автентичне народне облєчиво, обичаї и културу нашого, алє и других народох. Прето важне документовац шицко цо характеристичне за кажди народ и зачувац го од забуца. Фотоґраф-документариста Петар Дешич прешлого року у Руским Керестуре започал фотоґрафованє дзивкох у руским народним облєчиве, а по даскелїх приходох заокружел приповедку о руских дзивкох. Pošto ja nisam ovde odrastao, Я нє одроснул у Сербиї. Жил сом у Босни и у Горватскей, а под час войни 1995. року сом ше ту приселєл и тота рижнородносц обичайох и култури ми була интересантна, понеже сом нє одроснул зоз тим. Дахто фотоґрафує дацо зоз чим одроснул, за цо бул емотивно вязани, а я почал фотоґрафовац цошка цо ми, условно поведзено, було цудзе. З тей нагоди фотоґрафуєм народне облєчиво Руснацох зоз Руского Керестура, алє вше патрим же би ше фотоґрафия нє зведла лєм на облєчиво, алє же би то було, наприклад, у стародавней хижи, же би дзивки комуниковали медзи собу и же би ше направела даяка приповедка. Ношитель того проєкту Туристичне здруженє Руски Керестур, хторе средства достало од Заводу за културу войводянских Руснацох, а у реализациї помогнул и Дом култури Руски Керестур. Предсидателька Туристичного здруженя Любица Няради мала задаток виглєдовац места у валалє хтори кельо-тельо зачували свой автентични випатрунок, набавиц облєчиво и орґанизовац фотоґрафованя. Я ше барз нє сподзивала, дагдзе сом сама пошла, дзе ми були интересантни, наприклад, капурки. Дагдзе сом сама вошла да видзим, людзе ме з дзеку прилапели, поуказовали ми тото цо маю, даєдни людзе ме сами волали. И я була нєсподзивана зоз тим цо сом видзела, а видзела сом барз вельо красного. Дзивчата хтори були анґажовани, було их 15, значи то нє мале число, вше ше одволовали. Окреме велька помоц ми була Адрияна Надьова и Тамара Надьова. Вони, думам же скоро на каждим фотоґрафованю участвовали. Гевти дзивчата ше зменьовали, алє шицким упечатки були прекрасни. Фамилиї хтори нам уступели простор то Папуґово, Романово, Сабадошово, Дюньово, Гаднянскийово и Панковичова Анджа. А ношнї зме добили од Надьовей Анджи, од Адрияновей баби. Вона ма барз вельки фундус зачуваного облєчива и то фино зачуване. Од Николичовей, од Анджи Дюньовей, од Павлацковей, значи, жени хтори нам дзечнє дали ношню, у хторей зме одробели проєкт. Барз зме задовольни потераз, возбудзени зме, бо слики вше барз красни, а то даяка памятка цо останє и нам до конца живота. Я дзечнє уж треци раз участвуєм на сликованю и наисце ми тото вельо значи. Од вше ище кед сом була младша, баба вше гуторела же би любела да мам фотоґрафиї у рускей ношнї, у пасових сукньох и тераз то наисце єдна нагода, бо заш лєм ту и фотоґраф хтори зоз тим роби. И яке то чувство? Одличне чувство, можем повесц же и аж и чежко ношиц саму пасову сукню. Тераз зме ше сликовали у церкви и здогадли зме ше того як нам баби бешедовали же цалу службу стали. Так же ем цо крашнє, алє заш лєм и чежко на єден способ. Яке чувство ношиц таке єдно облєчиво? Чувство прекрасне, так, барз, барз фине. То так треба стварно и пробовац, бо стварно прекрасне чувство. Мала ши дакеди нагоду пробовац? Га, я танцовала и я ношела, гей, нашо облєчива руске, алє то нє було таке святочне. Було таке баржей за танцованє. Петар потераз зоз фотоґрафию зазначел народни облєчива и обичаї велїх народносцох у Сербиї, а фотоґрафовал и у Румуниї, Мадярскей и Горватскей. Як гвари, обачел же углавним чежко посцигнуц же би ше народне облєчиво фотоґрафовало у автентичним амбиєнту. Конкретно. Кед слово о народним облєчиве Руснацох, думам же ше досц розликує од облєчива других националних заєднїцох, прето же є єдноставнєйше, нє барз є цифроване. Мнє то одвитує кед слово о маниру барокного малярства у фотоґрафским модусу. Конкретно, кед сом фотоґрафовал у церкви у Руским Керестуре, ту зме мали природне шветло, єднофарбове облєчиво и кед слово о стародавних фотоґрафийох, совершено ше шицко зложело. Кажде народне облєчиво окремне. У цифрованим облєчиве тиж находзим дацо интересантне. Кажде доживюєм на окремни способ, а шицким заєднїцке тото же тота обласц скарбу одумера. Тераз нам були у фокусу руски дзивки, а на рок нам у плану фотоґрафовац обичаї. Жадам зазначиц обичаї за Крачун, або кед прибераю млоду, цо сом и того року мал вельке жаданє зазначиц, алє ми нє уходзело до того концепту руски дзивки, та зме тото охабели за на рок. Може буц будзем фотоґрафовац жатву, а кед будзе падац шнїг, любел бим зазначиц и санканє на стародавних санкох. Значи, на рок будзе дакус ширша тема. Проєкт Руски дзивки будзе резултовац зоз виставу фотоґрафийох, хтора будзе отворена 10. децембра у школи Петро Кузмяк, праве на дзень кед ше означує Дзень людских и меншинских правох, а за дзеци буду орґанизовани и роботнї з тему народного облєчива. Заплановане же би фотоґрафиї потим були виложени у Доме култури под час крачунского концерту, а кед же пре епидемиолоґийну ситуацию нє годзен буц отримани, алтернатива будзе вистава у голу спортско-школскей гали.